Kumpi Nihnate a lian 21. Judah kumpi Manasseh ukna. Manasseh in uk ding a kipatin kum 12 pha a, amah in Jerusalem ah kum 55 sung a uk hi. Ama nu min Hephzibah ahi hi. Topa in Israel mite mai-ah a hawlkhiat minamte gamtatna a kihhuaite mah bangin Topa muhna ah amah a sia gamta hi. Bang hang hiam cihleh amah in a pa Hezekiah suksiatsa mual tunga biaknate lamkik hi. Tua ciangin amah in Baal adingin biakna taute phut a, Israel kumpi Ahab bawl bangin Asherah milim khat bawl a, vantunga om nate khempeuh bia-in tuate na a sem hi. Tua ciangin Topa in Jerusalem ah ka min ka koih ding hi, a cihna Topa biakinn sungah amah in biakna taute lam hi. Tua ciangin amah in Topa biakinn tual nihte tungah vantunga om nate khempeuh adingin biakna taute a lam hi. Tua ciangin amah in biakna inn a tapa hal a, aisanna le mailam thugenkholhnate semin vankah theite le aisante tawh na semkhawm hi. Topa muhna ah amah a sia tampi gamta a, amah hehsak hi. Tua ciangin Topa in David le a tapa Solomon tungah Israel minam khempeuh sung panin ka teelkhiat hih biakinn sung le Jerusalem ah ka min ka koih tawntung ding hi. Amaute ka thupiaksa khempeuh tawh kizui le ka nasempa Moses in amaute a piak thukham khempeuh tawh kizui-in gamtat ding a kingaihsut nak uh leh a pu a pate uh tungah ka piak gam sungah Israel mite mi vakvai ka hisak nawn kei ding hi, a cihna biakinn sungah amah in ama bawlsa a kisek Asherah milim a koih hi. Ahih hangin amaute in thu ngai lo uh a, Topa in Israelte mai-ah a suksiat minamte gamtatna sangin a siahuaizaw a gamtat nadingun Manasseh in amaute a zol hi. Tua ciangin Topa in kamsangte ahi a nasemte tungtawnin gen a, Judah kumpipa Manasseh in hih a kihhuainate sem a, ama ma-a Amor mite gamtatna sangin a siazaw-in na semin a milimte tawh Judah mite hong khialsak khin hi. Tua ahih ciangin Israel Pasian Topa in hih bangin ci hi. En un, a za mite khempeuh bilte a but ding siatna Jerusalem le Judah tungah ka tungsak ding hi. Keimah in Samaria le Ahab le ama suante gim ka piak bangin Jerusalem tungah gimna ka tungsak ding hi. Tua ciangin mi khat in pakan a nul bangin keimah in Jerusalem nulin ka lumlet ding hi. Tua ciangin keimah in ka mi a om laite paikhia-in amau galte tungah ka pia ding a, amaute pen a galte mat ding mi le vankiate suak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh a pu a pate uh Egypt panin hong paikhiat a kipan tuni dongin keima muhna ah a sia gamta-in kei hong hehsak uh hi, a ci hi. Tua tham loin Topa muhna ah amaute a sia a gamtat nadingun amah in Judah mite a khialhsak banah Jerusalem mong khat pan mong khat sisan tawh a kidimsak dongin Manasseh in mawhna baang lo mi tampi a that hi. Manasseh sepna a om laite a hih khempeuh le ama hihsa a khialhna Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Manasseh si a, Uzza huan sung ama innhuan sungah kivui hi. Tua ciangin ama tangin a tapa Amon in a uk hi. Judah kumpi Amon ukna. Amon in uk ding a kipatin kum 22 pha a, amah in Jerusalem ah kum 2 sung uk hi. Ama nu min Meshullemet hi a, Jobad khuami Haruz tanu ahi hi. A pa Manasseh gamtat bangin Topa muhna ah amah a sia gamta hi. Amah in a pa khekhap khempeuh tawn a, a pa in a na a sepsak milimte na mah semin tuate a bia hi. Amah in a pu a pate Pasian Topa nusia a, Topa lampi tawn lo hi. Tua ciangin Amon nasemte in amah sawmsim uh a, ama inn sungah kumpipa a that uh hi. Ahi hangin tua gam mite in kumpi Amon a sawmsimte khempeuh that leuleu uh a, tua ciangin tua gam mite in ama tangin a tapa Josiah kumpi in a koih uh hi. Tu-in Amon hihsa a gamtatna a om laite pen Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin Uzziah huan sung ama hanah amah kivui a, ama tangin a tapa Josiah in a uk hi.